Mae portffolios yn caniatáu i ddysgwyr adrodd storiau difyr a rhoi mewnwelediad manwl i'w cyflawniadau a'i profiadau. Hefyd, maent yn ffordd rymus i athrawon, addysgwyr neu unrhyw weithiwr proffesiynol gyflwyno a hyrwyddo eu gweithgarwch gyda chymheiriaid, rhanddeiliaid neu gyflogwyr. Ym mhob senario, gellir defnyddio cynnwys portffolio at bwrpas arall a'i ailfframio i gynulleidfaoedd gwahanol. Yn yr enghraifft hon o Brifysgol Griffith, mae Frank Stadler yn defnyddio portffolios i gyflwyno ac esbonio ei ymchwil. Mae'n ymgorffori fideo, sain a dolenni yn ei gyhoeddiadau gan rhoi bywyd i stori ei ymchwil a chynnig cyd-destun i gyd ymchwilwyr, cyfranogwyr a rhanddeiliaid. I ddysgwyr sydd eisiau arddangos eu profiad bywyd, nid oes angen cyfyngu portffolios i'r cyd-destun dysgu ffurfiol. Yma, y tu hwnt i'r cwricwlwm, mae Spencer Arnold yn cyflwyno ei waith fel cerddor gan ddefnyddio ei gerddoriaeth i arddangos ei stori a chysylltu â'i gynulleidfa. Mae storio a thagio prosiectau ei gweithgareddau a myfyrio ar dystiolaeth o brofiadau dysgu, ymchwil neu addysgu yn sylfaen i bortffolio ystyrlon. I ddwyn y cyfan ynghyd, mae adeiladwr y portffolio'n cefnogi dyluniad amlhaen wedi'i haddasu'n unigol. Mae elfennau y stori'n disgyn i'w lle yn hawdd drwy lusgo a gollwng y cynnwys. Mae ymgorffori neu gysylltu â thystiolaeth yn ychwanegu cyfoeth a dyfnder i'r naratif sydd i'w rannu â chydweithwyr, y we neu ar gyfer asesiad.